Ka nika mor milawun estî? Nê, nê, nê. Çinê? Nê, nê, îta çîyo nê. Mal xêr. Se kena ya îşte? Weşe cano to, ti weşe bê. Ti se kena, rind a? Ez kî rind a, lew nan to dest a, Haq ra be to nêkero. Haq de. Çiko pere hurdî, çawo çiko, se kena? Sana bakal. Bizim çeşme lavası kırılmış ya. Ha, sana ve Tirkî, ha, çarna ve Tirkî, ha. Oğlan gitti, bana demedi. Ba, Tirkî qesey meke, zonê ma qesey bike, ha. Ha, çeşme, ha, yanî hênî esmer se, hênî. Hênî ma bozmuş bî mi, vaz pera dedi, cevap sor, o ki Cahit vano, ez nêson, ewka ben. Cahit vano, ez nêson? Dirge, ne ben vano. Çeyrek ma tu kultur. Evde de çê de ya. Sima çê de Tirkî qesey kenê, cok ra nîya beno, hena ma? Çê de zonê ma qesey bikerê? Nê wele domanê ma qe nêzan, torn, ben torunlarım hiç bilmedi. Qe zonê ma nêzanê. Sima çay salix nîya da? Zaten ma lol zîme. Ewk beno ama doman qesey nêkenê. Namê to çik o? He? Namê to çik o? Güneş Koçak. Güneş Koçak. He, he. Apê mi kotî yo? Rahmetli o. Kuy rahmetli, Haq şêro rast. Sağ olasın, Allah Haq to ra razî. Hîrê serrê xo işte bî tamam. 11. ayda hîrê beno tamam, panc çarneno, bu devam eto. Ti teyna menda, ene ma? Layik lewê mi de, tornê mi estê, yenê şonê kulî, lewê mi de yenê şonê, yanî tenya kî nîya ya. Sima se kenê? Ma se bikerî, ma program keme, ya zonê ma ser qesey keme. Ma va ke şêrime Kars. Kars de ma va, bêrime dewunê sima. Sima pers kerime, ala sima se kenê, sima çi kar kenê, çi îs kenê, durumê ser sima nêdo. Heqê şî sima her zaman raşt biyaro, ya yardımcı sima bone. Haq to avê sima kî nêkero. Sima pîlê ma yê nika. Eyvallah, teşekkür ederim. Ma wazeme ke sima qesey bikerê, zonê ma sima ma salix dê, zona? Tabi zonê ma daha rind o, mîrat mi çê de ewk nêkenî ma. Domanê tornê mi nêzanê zonê ma, kul çi, kul Kürtçe qesey ken, Türkçe. Torn nêzonenê? Torn nêzon. Domanê to zonenê? Doman kî qesey, doman zanê, zanê. Zaten ey bîn Almanya de, ez kî Almanya de menda 16 serrî. Almanya de kot manenê? Hamburg de. Uza senê nameyê estê? Hans esto, çik esto? Hans, Mans. Senê nameyê estê? Namê dîne? Namê Almanu çik o? Namê Almanu wilo ez nêzon. Hans esto, zöf çik esto? Namê cên çik o uza, namê? O çi zan, mi ronda ewk nêkerdî. 16 serr ti uza menda, arkadaşa to çin a Almanê? Ma kulî ewk de xebe bî ya, vatê, Mirtika vanê, mirtika vanê. Maria bî. Maria? Arkadaşa to bî? Ti nika Almanca kî zonena, hena ma? Tabi zana. Mi ra vaze ke sima xêr amê dewa ma, Almanca. Ez o ê de nêzan. Vaze xêr ama, se vana Almanca dîre çeku vaze. Wie geht's, yani iyisin. Wie geht's? He. Wie geht's? Wie geht's, iyi misin? Sa ez to ra pers kenê, ti cevin bide. Wie geht's? Gut. Gut. He. Gut, gut. Ya sen biliyorsun herhalde. He? Sen biliyorsun. Nê, ez nêzon, kotî zon. Zana, zana. Ez to ra, nika to ra muson zona. Lê min to desta. Qese ke mi ra vana vaze ez son. Ra ame esta. Sie arbeiten. He? Wohnt in Stadt. Sen Epo, wohnt in Stadt. Stadt, yani Stadt o ke maç kenê o Stadt. Nerede, nerede oturuyorsun? Ez? He. Ez Tunceli de ona. Suriye'de. Ha. Suriye? He, yani wohnt in Stadt ne, ha, şehrin hangi şehirde? Hangi şehirde oturuyorsun? Yani ti mi ra rindek zona Almanca, ez nêzonon. Xeyr nê, ma şîya ma ti nîşî. Ez ca menda gele wexta de. Ala se, brot çinay rê vatêne? Brot non ra vatêne. Non ra vatêne, brot, ama. Basa, teler, tabağa değil, gabıl, çatala değil. Gabıl. Ha, gabıl. He, çatal kaşıkları değil. Çatal rê vanê, ha. He. Sole rê se vanê? He? Sole rê. Salç. Salt. He. Nîyade ha, nîyade ya. Şeye, armuta berne değil, elmaya, apfel değil. Maşallah, maşallah. Lê min to desta, xatir wazon to ra. Hadi xatir ve to day. Xatir ve to.